Kuma Athiru gicigo mbunge kia Igembe South kiugite kio nikikugwata mbaru murandi jwa thirikari juria jwite kuretwa ndene ya kaunti ya Meru, juria juretete gituma kikingi buria wa Kibo State Lodge, Golf Course na kinya kieni kia ndege. Batongeretwe ni mukariri wo Samir Rai wa Dundia, Nkiame, bethirite bakiuga ni bagwitikaniria na mirandi iji ya ndene ya Meru nontu yatetherie kinya kiri ukura kwa uchumi. Dennis Mugendi aina riboti ii. Kucanio na ndwaria inyingi ciitite na mbere gatigati ka Meru kwegie mubango jwa thirikari jwa gwaka ikuru nini ya raisi, kieni kinini kia ndege na kia mucetho jwa golf mwitune nterene cia Mutindwa, nakio gikundi kia muungano gitongeretwe ni mukariri giti Sammy Rai wa Rundia. Bariuga ni bakugwata mbaru mubango juu, na barira ngavana Mutuma akamakua ni garagara ya maragara anete na mbere. Kuringana na nkucanio iria ciumbite kwithirwa cienderete ndene ya kaunti yetu ya Meru, gukurukira State House iria ikwirwa yakwe na aria kienine kia Gitoro na aria mwitune, amwe na kieni kia ndege. Uu ndi chairman na ndi mutongeria aja ndene ya Meru, ingusapoti mpango juu jwa ngavana wetu Reverend Isaac Mutuma Ntoithinkia, juu wena ju jwa gwakikisha State House ikeja gwakwa aja Meru, aana betu babaingi mono bakethwa bakwona ngugi ta uria State House iria ikaraga Nairobi na State House iria ikaraga Sagana. Aana ba Sagana na aria ibo baitaga ngugi ndene ya State House iu. Bacemanitie Athiru Gaiti Igembe South, kieni kiu kia ndege bariuga gikombithia mantu jamaingi jaria jetagia ugendi ta ja utungata bwa ugima na jangi. Na batu turi atongeria ba ikundi na ikundi, Mheshimiwa Ngavana, ngukwira itusapotete, twi nyuma eku, itusapotete ki mpango juu wina ju, na twikwiraga ukamakua na ukasturiwa, ukasturiwa, ustuka, utigana ju. Endelea. Na tena sana, nkugwirua mono nontu bwa kieni kiu kia ndege. Niki? Batu aja Meru twithirite twisumbukaga i murimo jwa cancer mono, juria jwithirite jwisumbura antu betu mono mono. Ndene ya Kenya, a Meru itu twaumia. Igita ria muntu aandikirwa gwita Nairobi, ekirwa ambulance-ine. Kuuma aja gwita Nairobi, muntu uu wetu no akuire barabarene. Lakini kieni kia ndege kieja aria, ambulance ikamujukagia kuuma cibitari, yamwikia aria kienine kia ndege mwitune, agekirwa ndegene, ndege yamwankiankia Nairobi haraka haraka. Iboya ngavana, nontu bwa kwithira turayacua, tugua twakinyithua na ambulance cibitari cia kuraya, tukuira barabarene. Kuu nkumwira bwana Mutuma ukenderua bua, endelea na kurita ngui. Dennis Mugendi, Weru TV, Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.